ubu abamenyesha makuru mwatwitavye bakozi ba seni mu nkundi imbere ya byose mbanze gukengurukira Imana mushobora byose batuzigame kugeza uyu munsi uri hejuru. Iki kiganiro nico cambere mu biseni kugiranye namwe uyu mwaka dutanguye. Mboneyeho n'akaryo keza ko kwifuriza Noel nziza n'umwaka mushasha mwiza w'2025 uzobabera umwaka w'umunezero n'iterambere muri byose, umwaka w'amahoro n'amahonda utubere na cane bitwerekeye hano muri seni, umwaka w'amatora meza mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Twabahamagaye bubahwa abamenyesha makuru kugira tubamenyeshe intambwe umubiseni ugeze ko mu bikorwa byo gutunganya amatora yo mu 2025. Uno munsi tukaba tuja kubabwira ibijanye n'itangwa ry'amadosiye kubipfuza kwitoza mu bibazo by'abajenama b'amakomine no mu by'abashinga amateka. Imigambwe 25, urunani rw'imigambwe rumwe, abigenga 14 hamwe n'amashirahamwe y'abatwa 17 nibo baje gutora impapuro zitangwa na seni zisabwa kuzuzwa ngo zishigwe muri dosiye z'abipfuza kwitoza. Imigambwe 20, urunani rw'imigambwe rumwe, abigenga 12, amashirahamwe y'abatwa 21 nibo bazanye amadosiye y'abipfuza kwitoza mu bibanza by'abashinga amateka. Tubibutse ngaho ko amatora y'abajenama b'amakomine hamwe n'ay'abashinga amateka ategekanijwe ku igenekerezo rya 5 Ruheshi mu mwaka wa 2025 nk'uko ikirangamisi cy'amatora twashikirije ku igenekerezo rya 15 kwezi kwa Gitugutu umwaka wa 2024 kibitegekanya. Inyuma y'ingingo y'umukuru w'igihugu inomero 100/187 ryo kwigenekerezo ry'indwi Kigarama umwaka wa 2024 ihamagarira abarundi bakwije ibisabwa n'amategeko kwitabira amatora yo mu 2025, amadosiye kubipfuza kuzoba abajenama ba komine yaratanzwe ku rwego rw'imigwi ijeje gutunganya amatora mu ntara ariyo sepi kuva ku igenekerezo rya 9 gushika ku rya 18 Kigarama umwaka wa 2024. Amadosiye kubipfuza kuba abashinga amateka nayo atangwa kuva ku igenekerezo rya 9 gushika ku rya 23 Kigarama umwaka wa 2024. Ku rugero rumwe rwose hisunzwe kandi ingingo y'108, y'129 n'130 z'itegeko rigenga amatora, haciye hakurikira igikorwa cyo gusuzuma yuko amadosiye yatanzwe yoba kwije ibisabwa n'amategeko. Abatanze amadosiye ku rwego rw'intara sepi baramenyeshejwe ibyavuyemo ku igenekerezo rya 26 Kigarama umwaka wa 2024. Amadosiye yemewe akwije ibisabwa n'amategeko. Abatashimishijwe n'ingingo yafashwe n'amasepi barashikirije mu biseni ibirego byabo intara ku ntara ku magenekerezo ya 27 na 28 Kigarama umwaka wa 2024. Abatanze amadosiye bipfuza kuba abashinga amateka nabo baramenyeshejwe ibyavuyemo ku igenekerezo rya 31 Kigarama umwaka wa 2024. Abatashimishijwe n'ingingo yafashwe na seni bari bafise uburenganzira bwo gushikiriza ibirego byabo muri sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa nshingiro ku magenekerezo ya 2 na 3/0 umwaka wa 2025. Sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa nshingiro ifise iminsi 8 kuva ku igenekerezo rya 4 gushika ku rya 11/0 umwaka wa 2025 kugira ibe yashikirije umwihwezo wayo. Inyuma yaho bitegekanijwe ko umubiseni uzoca ushikiriza urutonde ntabanduka abazokwitoza mu bibanza by'abashinga amateka. Hazoba ari kwigenekerezo rya 13/0 umwaka wa 2025. Umugwi w'igihugu wigenga uje gutunganya amatora seni uboneyeho n'akaryo
ko gushimira imigambwe inani z'imigambwe ndetse n'abigenga bashoboye gushikana amadosiye yabo kugira baje mu bitoza muri ayo matora y'umwaka wa 2025 kandi bakabikora mu gihe cari gitegekanijwe. Umugwi Seni umaze kwihweza neza amadosiye ya bamwe n'abandi wisunze kandi ingingo y'130 y'itegeko rigenga amatora ukaba warerekanye intonde z'abemerewe kwitoza bari bakwije ibisabwa n'abatemerewe hamwe n'imvo zatumye batemererwa. Ibyavuye muri ico gikorwa bikaba bwarashikirijwe abatanze amadosiye itariki 31 nk'uko bisanzwe bitegekanijwe n'ikirangaminsi c'amatora. Bubahwa abakomiseri, bubahwa abamenyeshamakuru, abakozi ba Seni, ivyo nivyo umugwi Seni, ivyo nivyo umugwi w'igihugu wigenga byo gutunganya amatora Seni washoboye gushikako inyuma y'igikorwa kijanye n'isuzuma ry'amadosiye yatanzwe n'imigambwe inani z'imigambwe hamwe n'abigenga bipfuza kuhiganirwa kuba abashinga amateka hamwe n'abajenama b'amakomine. Aba amadosiye yabo atashoboye kwakirwa barafise uburenganzira bwo kwitwara aho ni ku matariki ya 2 na 3 kuno kwezi kwa mbere umwaka wa 2025. Nkabasubiye kubakengurukira nongera kandi ndabipfuriza Noheli nziza mu mwaka mwiza wa 2025 twitaba amatora azodushikana kuri yambona kazoza ubundi kudufashe mu mwaka wa 2040 guteye imbere mu mwaka wa 2060. Murakoze, Imana ibaheze. Nitwa Evariste Nzikobanyanka, umumenyeshamakuru wa Radio Televiziyo Isanganiro. Ego mu Seni muraje gushikiriza uko ibintu byifashe uno munsi, mbega abamuvuze batemerewe byo byavuye ku kigo bidushikirako. Muri abo batemerewe abamaze kugira ico bashikirije baridoga yuko umugwi Seni wakwegeye ko abo nabo mu runani Burundi bwa bose, aho bavuga yuko ingingo ziri mu bwirizwa rigenga amatora zitakurikijwe neza, aho bavuga bati hariho ingingo ivuga yuko umushinga amateka adashobora kwitoza mu runani Burundi bwa bose, bakavuga yuko ubwo burenganzira babuhabwa n'ibwirizwa shingiro n'amasezerano mpuzamakungu agenga kwitoza. Bakavuga bati umuntu amaze kwiyandikisha afise uburenganzira bwo gutora, abafise n'uburenganzira bwo kwitoza. Ico mukivuga kwiki? Abavuga cyane n'abashinga amateka barugiswe n'umugambwe SNL mu nama nshinga amateka. Uno musi bavuga bati turafise uburenganzira bwo kuja mu runani ariko ntidufise uburenganzira bwo kuja mu wundi mugambi. Bakavuga bati aha iyo ngingo yarahonyanzwe. Ikindi bavuga bati si umugwi Seni uza gusaba mu nama nshinga amateka yuko twebwe tutakaza uburenganzira bwo kuba abashinga amateka. Bakavuga bati n'umugambwe duturukamwo wateza kuza kubisaba yuko tutakiri abashinga amateka. Bakavuga bati ntidufise manda y'umugambwe, dufise manda y'abanyagihugu, abenegihugu badutoye. Ibyo byose bavuga uno munsi mu bivuga kwiki? Murakoze. Ikibazo mubajije ni ikibazo kimwe kirimo imice myinshi, turagerageza kuzaturishura umuce ku muce, hanyuma niyatanyurwa arasubira agaruka baze cyangwa abandi bamwunganire. Icambere yavuze ati mushobora kutubwira abatemerewe byavuye kuki? Nk'uko mwagiye murabibona ku rupapuro twatanze, ku nyishu twatanze ku migambo yari yarungitse abantu, imvo zabaye nyinshi ariko zitandukanye bivanye n'umugwi canke lisiti yariyo. Rero nza kubivuga mu bwinshi ko mwabimajije mu bwinshi, no kubwira imigwi y'ibituma aba canke abandi batemererwa. Hari abantu batemerewe kubera urutonde rw'abasabwa rutubahirijwe. Ubwo rutonde rw'imico ibiri, hari abo bita titulaire n'abo bita suppléant.
mubari ndabivuze mu gifaransa ndaza kubishira mu kirundi titirengera twobita babwegu, hanyuma suppléant ni bamwe babasubirira mu gihe uyu cyangwa uyundi atakibandanije amabanga yatorewemo, yaba ayo kuba umujenama wa komine canke ayo kuba umudepite umushinga amateka. Nkuko mubizi izo ntonde ku bajenama ba komine umugwi wa mbere ni 25 n'abajya abandi babasubirira tutire na suppléant utegerezwa kubakwiza. Ku badepite nabo bivana n'intebe ziri ku ntara, dufashe nka Butanyerera ni 23, Gitega ni 21, Bujumbura ni 23, Buhumuza ni 16, Burunga ni 17. Bisigura iki? Ari 17 cugwiza na kabiri. Umugwi wa mbere rero w'intonde zitemewe ni intonde zitakwije ico gitigiri, kuko itegeko rivuga yuko ubanza gukwiza abo bwegu ukongerwa kwiza n'ababa subirira mu gihuyu cyangwa uriya atashikiriwe. Iyo ni imvo ya mbere. Imvo ya kabiri ni ukuba wubahirije iby'amoko n'igitsina, équilibre ethnique et de genre. Bavuga yuko niburi abakenyezi bari 30 kwijana, abahutu 60 kwijana, abatutsi 40 kwijana. Ariko hari akantu kama kagorana mu gifaransa no mu kirundi utandukana genda babwire, hamwe bavuga diversité ahandi bavuga équilibre. Muri diversité rero bashobora gushiramo kamwe k'umuti diversité canke tubiri, ariko kijanye n'igitsina ico gitigiri gitezwa kuba kirimo. Ivyo rero twarabisuzuma tukaraba yuko ivyo bintu byubahirijwe, ukwiza intonde, kubahiriza bimwe bisabwa, guserukirwa k'ubwoko n'igitsina. Haba hariho n'ikindi twaraba kuba bari ku ntonde bakwije imyaka, hari abakwiza imyaka kuba abadepite, hari n'abasabwa imyaka kuba abajenama ba komine. Nico gituma twasaba yuko niyo myaka ivugwa, hari nk'abo twasanga ku ntonde zicange ziriya hari badakwije imyaka, abo twabakuramo. Aha rero novuga mu bwinshi muri mwe byatumye tutabemerera hama no kuzana dosi. Hari abazana amazina batazanye dosi, cyangwa bakazana amazina dosi zidakwiye. Kira noneho muri rwa rutonde twabandazi neza ko mu rufise muraza kwitonda murabe ivyo twasaba n'icyatumye uru rutonde canke ruriya rutemerwa. Uwo ni umugwi wa mbere wabatumye tutabemerera. Mwagarutse rero ku muce wa kabiri w'urunani Burundi bwa bose. Urunani rurimo imigambwe Frodebu, Codebu, CNDD, Magana Fede Sangira ni mani heza. Ego, ubwo ni runani twaronse. Nivyo baritoje, mugabo urutonde rwabo ntigwemewe. Ntigwemewe kumvo twashikirije, ariko ko mu bigarutse ko reka tubibamenyeshe abarundi n'amakungu bavyumve. Mpereye kuvugwa cyane azwi na mu magarutse ko n'urutonde kwisonga rwitwa Rwasagaton, nibyo twamusanze ku rutonde rw'abitoza muri Butanyerera. Nagira ndababwira bari kwaratwumviriza umushinga amateka Rwasa Agaton mu mugambwe iwe yaratakaje uburongozi bw'uwo mugambwe, ariko ntiyatakaje ubunywanyi bw'uwo mugambwe. Ico cyo nagomba kuvuga kuko niko ndakivuga ko ndazi nico murindiriye. Umushinga amateka Rwasa Agaton nabo bari kumwe, ariko barafite ico yisangije ko ari mukuru w'umugambwe. Yaratakaje uburongozi bw'uwo mugambwe, ntiyatakaje ubunywanyi bw'uwo mugambwe. Ico ni kimwe. Icya kabiri, kimenyamenya ko atatakaje ubunywanyi bw'uwo mugambwe ari ku rutonde rw'abadepite bari mu nama nshingamateka ku izina ry'uwo mugambwe. Muracumva? Rero tumaze kumubona twarasanze rero n'abandi bari mwe mu mugambwe seneri tubasanga ku zindi ntonde. Muti none mwabakuriye kwika ikibazo bacivuga ati nta burenganzira dufise uko tubakura kuri urwo rutonde. Twisunze itegeko rigenga amatora rivuga ryari umuntu atakaza, nivyo Rwasa ntiyatakaje ku mwanya w'umugambwe seneri gushika ubu. Urumva atatakaje ubwo burenganzira ntuva ko ari kuri iyo rutonde. Dusomye rero itegeko rigenga ry'imigambwe
rivuga ko ata muntu n'umwe arekuriwe kuba ku ntonde zibiri. Sinzi ko munyumva, nta muntu arekuriwe kuba ku ntonde zibiri. None mwumvise ni ico cyo nyene cikwije kwiyo kugo rutonde bumva rufise amahinyu. Rero bajya abantu bari muri rya runani Burundi bwa bose twarasanze ko koko abanywanyi b'umugambwe SNL baje kuri urwo rutonde, kandi turavye imigambwe igize burunani umugambwe SNL urimo. Iyo nimvo hari ibindi rero mwagiye muravuga ngo uburenganzira bwo gutora no kwitoza, nivyo aba bantu twakuye ku ntonde z'abazoba abakandida depute ntitwabatse uburenganzira bwo kwitaba amatora. Ico kiri mu cumba barafise uburenganzira bwo kwitaba amatora mu gutora. Ahantu hakiragahazi ntibafise uburenganzira bwo kwitoza mu runani, bari gushobora kwitoza mu bundi buryo, kandi uburyo bwari bwinshi. Umwe ndababwira Rwasa na bagenzi we bari gushobora kugaruka kwitoza umugambi wabo SNL, mugakungo za politiki twe tudashoboye kumenya ibyo ntituvyinjiramo, bakabigira akabizi kajya imboga kabizi, sibyo? Basanzwe bafise umugambi wabo bakirimo, bahagarariye mu nama nshingamateka, nibo bazi gituma uwo mugambi batabandanije bawuhagarariye. Izo murabibabaza sitwe twabishurije. Ico ni cambere. Icya kabiri, iyo umukuru w'igihugu amaze kurarika bene igihugu kwitaba amatora, umwene gihugu wese akwije ibisabwa aba afite uburenganzira bwo gutora no kwitoreza ahashaka. Bari gushobora kuva muri uwo mugambi bakaja mu wundi, ikitari kuborohera kumbure nka Rwasa bari bakuye kurongozi bw'umugambi kubera hariho amategeko amwe atamuha uburenganzira ku bintu bimwe bimwe. Naho mwavuze ngo arafite uburenganzira bwo kwitoza, hari handi adafite uburenganzira bwo kwitoza, ariko hariho bimwe byamuzitira. Icya mbere, umushinga amateka Rwasa ntiyashobora kwitoza nk'uwigenga, kuko ikiringo gisabwa wahora kurongozi cyangwa mu nzego nyobozi z'umugambwe ntiyari bwagikwize. Ico ni kimwe nababwira. Icya kabiri nababwira, ntiyanashobora no kwitoza azanye umugambwe mushasha, kuko umugambwe ntiwari wakwiza ikintu. Ivyo n'ivyatuma n'inzitizi zashobora gutuma atitoza. Mugabo yari gushobora kwitoza, ivyo vy'imigambwe vyamuzibira yigire mu bindi, arashobora kwinjira muri mugambwe. Rega nico gituma haba kampanye. Kampanye isigura iki? Kampanye nisekeza bikurondera abanywanyi. Munda kubivuga ni nkukuresha. None ntimuramuja mu makampanye, nta bantu bambika umutamana umunsi wa kampanye, muramubibona. Kandi bamwambitse umutamana ni kuvuza yuko atobora canke bamugomba mbere anitoza kubaserukira. Rero hari udufashi twatumye aho tugeza kurimura amategeko agenga amatora. Twabona ko urutonde rw'urunani Burundi bwa bose bamwe mu bari kuri izo ntonde baca batuma ataburenganzira bafise bwo kuza kuri izo ntonde. Mu yandi majambo, ntibashobora kuba kuri urutonde, ntibashobora kuba abanywanyi b'umugambwe SNL ngo bace baza ku maliste y'imigambwe iri mu runani, umugambwe bakomoka ko utari mu runani. Ivyo niko twabitahuye, ariko nta mutsi wishibere barafite uburenganzira bwo kwitwara, kandi amatwi ansumira boba baritwaye. Turarindiriye ingingo izofatwa na sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa nshingiro. Niyo asanga bakwiye kurenganurwa nta kibazo, tuzoshiraho intayishize. Ariko mwumve ko twebwe aho tugeza gutahura amategeko nuko twabitahuye. Ikindi kibazo babajije ni iki kintu ca manda y'umugambwe na manda y'igihugu. Ibi ni ibibazo bakunda kubaza ariko vyatorewe inyishu kubera muri kahise abantu. Nico gituma mu Burundi hari liste bloquée, ni urutonde rw'umugambi. Mugero utowe kw'izina ry'umugambi kanaka, ugenda utwaye siège yawo. Nico gituma kubera muri kahise vyagiye biratera ingorane, havutse ingingo iri mu itegeko rigenga amatora rivuga yuko iyo uvuye mu mugambwe uca utakaza niyo ntebe. Iryo ni itegeko niko biri. Ntibibujije manda nationale oya. Nagira mvuge ni nk'umuntu urashobora kuvuga umuryango wavutse, famille wavutsemo, ntuce utakaza ubwo bwene gihugu. Nawe rero muri iki gihe yagumye mu mugambwe SNL ntawuvemo, yemanze ko akiuhagarariye. Ico bisigura
atawuhagarariye mu gihe rero akiwuhagarariye uwo mugambwe we bagihagarariye ukaba utari muri urwo runani murumva yuko bitoja hamwe wowe wakibajije nzi ko Ronaldo urakunda gukurikirana umupira sivyo ndakubesha urakurikirana umupira ibura nawe ukina nico gituma ngira ntabwo wakabaza gutahura neza kera wumvise mu equipe bita Vitaro warabumvise twe twakuze hariwe Vitaro Inter Burundi Sport Dynamique Intamba wari bwumve shampiyona yatanguye umukinyi wo muri Vitaro akinisha muri Inter warigeze uzumva yego cyangwa yaraba transfer iya ta transfer yabaye naho twahejeje ariko nagira hari aho mpanyuzwe yego hejuru bavuze yuko ata muntu arekuriwe kuja mu migambi ibiri mu mwanya umwe yego nsubira inyuma jewe nk'icenda na gatatu nari nkuze ariko hejuru w'icumi twarabonye abakorona binjira muri frode bari benshi ariko uburenganzira bwo kwitoza muri frode ntibabuvujijwe mwavuze muti naho bamwambika umutamana mu gitondo mwavuze muti bamwambitse umutamana nta kibazo kwitoza mu mugambi twari tubazi ari abadepite ba seneri mu Kigobe ariko barinjiye mu runani rwa bose ni ukuvuga ko binjiye mu runani Burundi bwa bose niko nabo banabivuga mbega aho nibaza ko muriko murabarenganya hanyuma muriko muravuga twumvise ko mwebwe mushingira cyane kuri agatorwasa mbega abandi nabo ni Rwasa kirahetse hanyuma muvuze muti bari kwitoza muri seneri mwotanga umuco botorwa muri seneri gute kandi batakiriyo atanama nimwe bitaba mbega umuntu ari mu mugambi twese aha n'abamenyesha amakuru twarayinjiye muganga ntari bwo wandi kurwandiko bwo kwinjira mu mugambi no kuvamo warawuvamo atagwandiko wanditse mbega aho ubundi mwumva kumenya ngo muriko murarenganya leur liberté politique merci urakoze nabo mbekino ndakigaruke ko ntagiringanya kuko ndabona babishimitse ko cyane bisigura ko n'abenegihugu batirindiriye kwigisha nivyo mvuze Rwasa n'abari kumvuze Rwasa kubera ari kwisonga muvyo sinoja kuri abadepite bamwe bose ariko mvuze Rwasa kubera ari kwisonga kandi ni nawe yakuwe ku burongozi sinzi ko mvyo ndikona vuga niwe nawe yakuwe ku burongozi bwo muganga muti none yarakuwe ku burongozi erega gukugwa ku burongozi bw'umugambwe ntibisigura gukugwa mu mugambwe tukirumvikana uko tubizi kiretse nyene vyo twereka ibindi bidasa n'ivyo tuzi yatakaje uburongozi bw'umugambwe seneri uko birabaho umugambwe n'uwabereye bose w'umuntu ntiyatakaje ubunywanyi ikimenyamenya ko atatakaje ubunywanyi aracasasa mu nama nshingamateka ku izina ry'uwo mugambwe iyo aba yaratakaje ubunywanyi bw'uwo mugambwe niyo ntibaba yarayitakaje ntayaratakaza gushika uko tubizi ntayo aratakaza mugera ataratakaza intebe y'ubudepite bwa seneri mu nama nshingamateka bisigura ko akiri umunywanyi w'uwo mugambwe iryo ni ijambo rya kabiri uti none mu mwenegihugu ntashobora kwinjira mu runani ego arashobora kwinjira mu urwo runani mugabo gwinjiramo gute agwinjira atakiri umunywanyi w'undi mugambwe niho rero mu kugira yinjira mu munywanyi w'uwo mugambwe yashobora kuba yavuye muri uwo mugambwe nyene bava mu mugambwe navyo biri muri rya tegeko twabasomera siniko mutworigarukaho ashobora kuva mu mugambwe ushaka kwiwe ashobora kuva mu mugambwe bawumukuyemo ni ibintu byinshi bituma umuntu ava mu mugambwe twebwe rero se naho tugeza nta bimenyetso dufise bifatika bitwereka ko uwo mugambwe atarawuvamo mu gihe rero umugambwe atarawuvamo akaba n'ubu asasa mu nama nshingamateka ku izina ry'uwo mugambwe agaca aza ku rutonde rw'urunani uwo mugambwe utarimo we nta kintu wumvaho ariko ntimwamusanze ku rutonde rwa seneri amadosiye ya seneri mwarayabonye twarayabonye ntimwamusanze ku rutonde rwa seneri yego umugabo n'umunywanyi wabo
kandi ico ni ca mbere. Icya kabiri, abanywanyi bose rega ntibaja ku maliste, abanywanyi bose ntibaja ku maliste gushika n'ubu naho uraramo ntaratakaza, kandi abanywanyi bose ntibaja ku maliste, ntibanashikirwa ntibanashikirwa. Ico ni ca kabiri. Icya gatatu rero nagira ndakubwira ngo kiranga imigambo. Erega abarundi benshi bakura ko abanyamugambo mu bisabe kugira umunyamugambo, imigambo tegereje kwitanga ikarata y'umunyamugambo. Nico gituma leta itegeko dufise ubu rifata cyane uri mu nzego nyobozi, kuko ntushobora kumuhenda, uri mu nzego nyobozi ntushobora kumuhenda. Nuko rero twebwe twabice hirya no hino turabisuzuma, ama ingingo twashize ko nijya twababwiye, ariko n'ubu nakubwiye iyi ni intambwe ya mbere. Nimba twasomye ubutayiko, nimba tutatahuye neza indinganizo y'iryo tegeko, barafise uburenganzira bukunguruza bikaja muri ya sentare ijeje kubahiriza ibwirizwa shingiro. Twebwe tuzokurikiza ingingo bashitse